السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى غادي نحاولوا نديروا هذا التمرين ديال الخاص بالموجات الميكانيكية، وغادي يكون آخر تمرين بطبيعة الحال في هذه الدورة، ولكن ملي غادي يقربوا الامتحانات غادي نعاود نديروا واحد المجموعة ديال التمارين، يعني نبداو نصحوا دي بكالوريانيس ديال يعني اللي دازوا العامات اللي دازوا العامات القدام. هذا التمرين في الموجات الميكانيكية غادي ناخذوه بالمناسبة، يعني واحد المناسبة اللي كانت أليمة في بعض الدواوير عندنا هنايا في الإقليم ديال مدينة ميدالت. كانت ميدالت عرفت واحد الهزة أرضية تكررت جوج المرات ولا ثلاثة داخل الأسبوع، بحيث وصلت الدرجة ديالها حتى ل5 فاصلة شي حاجة ريشتر على سلم ريشتر، لأن سلم ريشتر باش كنعبروا غنقيسوا قدرة ولا قوة الزلازل. هاد لو سيزم كنقولوا ولا ترومبلمون دو تير، ولكن لو تيرم سيانتيفيك سي لو سيزم. دونك لو سيزم، donc la Terre se met en mouvement à cause d'un certain nombre d'ondes, d'ondes de différentes natures. يعني واحد المجموعة ديال الموجات بأنواع مختلفة، ما غاديش نطرقوا لها، نطرقوا غير الموجتين اللي هما مهمين في هاد الظاهرة الزلزالية. تيكونوا موجتين، موجة مستعرضة وموجة طولية، يعني داك النوعين اللي كنعرفوا ديال الموجات الميكانيكية اللي كنا هضرنا عليها من قبل. كاينة طولية ومستعرضة، يعني لوند لونجيتيدونال اي لوند ترانسفيرسال. دونك هاد التمرين حنا غادي ناخدو ميدالت، واحد القرية قريبة حدا ميدالت سميتها النزالة، هي اللي كانت البؤرة ديال هذاك الزلزال. لأن باش نعرفوا كيفاش كنقيسوا القوة ديال الزلزال، كتكون مثلا إلا خدينا هنا النزالة، هذه المدينة الصغيرة ولا القرية الصغيرة، قرية النزالة، يعني ولا جماعات النزالة، الجماعة الترابية النزالة. إذا الزلزال كان هنا، ولكن لا ستاسيون اللي عبراتو كانت هنا، يعني لا ستاسيون هنا، هاد المحطة محطة رصد الزلزال. يعني المحطة هنا، هادي هنا اللي كاين أجهزة باش كنقيسو يعني دوك الذبذبات اللي حددتها هذوك الموجتين. اذا هنا البؤره ديال يعني هنا وحدت الزلزال اللي وصل ل 5.3 ولا 5.2 على سلم ريشتر. غادي ناخذوا هذا التمرين وغادي نقيسوه على هنا، وغادي نشوفوا اشنو ممكن نحسبوا، كيفاش كنحسبوا قدره الزلازل. لوغ d'un séisme, la Terre est mise en mouvement, d'accord, par des ondes de différentes natures qui occasionnent des secousses plus ou moins violentes et destructives à la surface de la Terre. Donc يضرب في الفوق، يطلع للفوق. هذا الزلزال على سبيل المثال كان على عمق 4 كيلومترات، إذن راه كان قريب لسطح الأرض. 4 كيلومترات في العمق باش تفهموا العمق ديالو فزميتو. إذا هنا في هذا التمرين اللي قلنا qui s'occasionne هنا à la surface, on distingue les ondes P les plus rapides se propagent dans les solides et les liquides. Donc هاد الموجة P هما عطاونا عليها، هي دابا كاينه لوند P و لوند S. بون نشوفوا لوند S وغادي نقارنوا. لوند S est moins rapide، هذه plus rapide، هذه moins rapide. Il ne se propage، هذه se propage dans les solides et les liquides، يعني الصلب والسوائل. Il se propage، il ne se propage en se propageant que dans les solides. Donc SP peut se propager dans les solides et les liquides, et il est plus rapide. Mais l'onde S est moins rapide et se propage uniquement dans les solides. Donc l'enregistrement de ces ondes par des sismographes. هاد السيسموغراف سيتادير باش كنعبروا
à la surface de l'enregistrement des ondes par les sismographes à la surface de la Terre permet de déterminer l'épicentre المركز او البؤره ديال الزلزال. دونك ليبيسونتر اللي كان عندنا حنايا في هذا المثال ديال هذه الجماعه ديال النزاله du séisme, lieu de naissance de la perturbation. Cette perturbation, on parle d'onde. Perturbation, c'est une onde, d'accord? Les schémas A et B, vous allez voir, je vais vous montrer quel schéma A et B dont on parle, modélise la propagation d'ondes sismiques dans une couche terrestre. Premièrement, les ondes P, appelées aussi ondes de compression, sont des ondes longitudinales. Donc P, elle est longitudinale. Les ondes S, appelées aussi ondes de cisaillement, sont des ondes transverses. D'accord? Définir une onde transversale. La première question. Une onde transversale, c'est quoi? يعني موجة مستعرضة فيها جوج حوايج، فيها سرعة الانتشار وكاين الارتجاج كيكون هكا، هنايا الارتجاج أو تشويه اتجاه تشويه، وهنا سرعة الانتشار. اش كيكون بيناتهم؟ زاوية قائمة. إذا اتجاه التشويه عمودي على اتجاه انتشار الموجة. هذه هي الموجة المستعرضة onde transversale. Donc l'onde transversale, elle est là, indiquée. D'abord, عطاونا غير l'onde transversale, mais l'onde longitudinale, كتكون لا فيتاس والتشويه كيكونوا متوازيين يعني ولا في نفس الاتجاه. هذه غير كتذكر هنا ما مطلوباش منا، سي با لا كيسيون. نوتر كويسيون سي l'onde transversale. Alors, indiquer le schéma correspondant au type d'onde. Le schéma, le voilà. On a celui-là et celui-là. Là, matériel non déformé, c'est-à-dire la consistance du sol n'est pas déformée, mais ici, elle est déformée. Celle-là, elle est très dangereuse. C'est l'onde, je ne sais pas, on va voir. Est-ce qu'il choisit l'onde S ou bien P? On va voir. Donc, le sens de la propagation de l'onde. Ils nous ont dit que P, l'onde P, il a été indiqué. Revenons en arrière. Alors, je l'ai là. Je viens là. L'onde de compression. Oui, S sont des ondes. Est appelée aussi l'onde océante, sont des ondes transversales. L'onde S, elle est transversale. L'onde P, elle est longitudinale, d'après ces données-là. Vous voyez? D'accord? D'accord? Donc, les ondes S, appelées aussi ondes ciséantes, sont des ondes, comment? Transversales. Donc, l'onde S, elle est transversale. Ah bon? Dans ces deux schémas, qu'est-ce qu'on voit? La déformation, la perturbation, elle est dans ce sens, il se déplace dans ce sens. Celui-là, il se déplace. Donc, la propagation et la déformation sont de même sens. Donc, c'est une onde longitudinale. Celle-là, elle est longitudinale. Par contre, celle-là, la déformation, elle est dans ce sens et la propagation dans l'autre. Donc, elle est transversale. Donc, cette onde, elle est longitudinale. Donc, triangolo A موجة طولية و B هذه A و B موجة مستعرضة. فوالا. إذا هذه طولية وهذه مستعرضة، وقالوا لنا اس مستعرضة ترانسفيرسال. دونك شكون هي؟ مستعرضة هي هذه. دونك بي هي اس، l'onde S. Bien sûr, A غادي تكون c'est l'onde P. Donc effectivement
longitudinale, c'est P. D'accord? Et c'est là, c'est S. Alors, un séisme, ça, on a répondu à la question 1. Maintenant, on va répondre à la question 2. Un séisme s'est produit dans la province de Midat, au Maroc. Le document ci-dessus présente le sismographe obtenu. Bon, c'est une simulation tout court, ce que je vais vous donner, obtenu lors de ce séisme à la station. Donc, on va voir une modélisation de la propagation. Voilà une propagation, et voilà l'autre. Donc, voilà, c'est A, ici c'est B. A, c'est quoi? A, c'est P, ou S, c'est B. Donc, effectivement, qu'est-ce qu'on voit? Ça, c'est S, A, c'est P, je m'excuse, A, P. A, c'est P, et B, c'est S. Qu'est-ce qu'on a dit auparavant? اش قالوا لنا في الاول ديال التمرين قالوا لنا l'onde P, d'accord, se propage, elle est plus rapide. Donc P est plus rapide. Effectivement, si on revient à ce schéma, je connais وصلت la station قبل هذا c'est le temps. هذه يلاه ضربات تقريبا 4 سكوند وصلت الاخرى حتى لكدا كدا و60 كدا و70 نقولوا كدا و60 ولا 66 ولا شحال. دونك هذه معطله على هذه واخا كنشوفوا هنا في الشيما فيت اتونسيون راه هذه اللي وصلت الاولى لا ديتيكسيون هذه وصلت في 40 سكوند عاد حتى ل 66 عاد بانت الاخرى في لوسيلو في لو سيسموغراف c'est-à-dire le sismogramme. D'accord, il l'a détecté. Est-ce que c'est clair? Donc c'est la première, ça c'est donc c'est P effectivement et le c'est S. On continue. Alors, le sismographe a été enregistré à la station sismographique la plus proche. D'accord? La plus proche. Donc, هنا هذا هو اللي قلت هنا هاد لا ستاسيون هي اللي عطاتنا هاد لو غرافيك. دونك هنا l'instant t est égal à 0. Voilà. Donc, origine de repère a été choisie à la date du début de quoi? Du séisme à Midelt. Ah. Donc, lorsque le séisme كان هنا كان الزلزال هنا كانت واحد الوقت je sais pas غادي يعطونا اش من temps t est égal à 0 du début du séisme à Midelt. Le sismographe présente deux drains d'onde représentés par A et B. Voilà. À quel type d'onde S ou P correspond chaque drain? Chaque train. Donc, on a répondu à cette question. L'onde P elle est plus rapide et c'est A, c'est l'onde A, elle est plus rapide. Les données, elle est en dasura S. Donc, il y a là à 40 secondes, le sismogramme, ou l'appareil sismographique. Donc, effectivement, on a des P ou des S. Ça correspond, justifie la justification, puisque la P est plus rapide que S, P plus rapide que S, donc il y a le là tout cela. Parce que P est plus rapide. Avec quoi la justification? Voilà. D'accord? Alors, on passe à l'autre question petit b. Sachant que le début du sismique a été détecté à la station, à quelle heure? Ah bon? Donc, à quelle heure la station, la station de mesure à l'instant T, à la station, TS, T station, c'est quelle heure? 8 heures. 8 heures, hein? 15 minutes et 15 minutes et 20 secondes. Voilà. D'accord? Sachant que le début du séisme a été détecté à la station à cette heure-là, temps universel, déterminer l'heure, temps
universelle en heures, minutes et secondes qu'on a, à laquelle le séisme s'est déplacé à l'épicentre. هذا l'épicentre. l'épicentre. يعني البقعة ديال الزلزال. دونك هنا هاد دابا حنا هاد المركز محطة ديال التسجيل في هذا الوقت. حنا بغينا هاد الوقت هنا هذا ديال هاد الوقت فاش غادي توصل الزلزال لهنايا للجماعة. هاد الوقت اللي بغينا حنا هاد لو طون تي فاش وصل الزلزال، يعني اللي ضرب هنا وراه مشى حتى لهنا باسكو زيك تعبر في لاستاسيون. دونك الا خدينا لاستاسيون، لاحظوا لاستاسيون فاش وصل لها الميساج ولا وصلت لها الموجه هو هذا الوقت 8 الصباح 15 دقيقه 20 ثانيه. ولكن شوف شحال ضربات هاد لوند باش توصل 40 ثانيه ضربات هنا ضرب الزلزال وبقى غادي حتى وصل لهنا. وصل اش من ساعه؟ وصل في هاد الساعه. يعني هاد لو طون ديالنا حنا اش غادي يكون؟ غادي يكون هاد 8 15 مينوت 20 سكوند موان هاد 40 سكوند. موان لان غادي يسبق هنا ضرب عاد تعبر هنا، سبق هنا ضرب وهنا تعبر وزن هنا القياس. اذن راه كان هنا قبل بحال مثلا نكون قلنا ضرب وكان ساعه، هنا الا كانت 9 هنا غتكون 8 باسكو سي كلير 9 باقي 8 وكالكين هنا كنحسبوا غير بالتوالي. هذا كيساوي غادي نرجعوا هذه خصنا نحولوها 15 مينوت دونك 8 14 مينوت ياك minutes plus H 60 secondes plus 20. C'est ça. هذه موان قلنا هذه موان 40 سكوند باش تكون فاهمين. غادي نقصوا هاد 40 سكوند. دونك هذه احنا موان 40 سكوند. واش متفقين معايا؟ هاد 15 حولتها زيد واحد الدقيقه حولتها للثواني اللي هي 60 ثانيه وزدتها على هذه لان ما يمكنليش 20 نقسم مع 40. غادي نكمل. اذن هي 8 السوايع 14 الدقيقه. هذه 80 ناقص 40 هي 40 زائد 40 سكوند. اذا التاريخ فاش كان الزلزال هنا هو هذا وضرب محيط هنايا 40 ثانيه. الوغ الا زدنا من هنا في هذا التاريخ هذا التي هو هذا، يعني هنا 8 مينوت 40 سكوند. الا زدنا عليها 40 سكوند غتولي 80. غادي نخليو 20 و60 غنردو لها تولي 15. هي هذه. دونك هكذا كنحسبوا كنشوفوا فوقاش وصل لاستاسيون. لاستاسيون راه فيها الجهاز اللي كيدير القياس. كنقراو الجهاز شحال وصل. حنا ما قريناش هذه لقيت هذه حتى جايه من وراها. ولكن فوقاش بدا الزلزال؟ هنا 40 مينوت 40 سكوند في لاستاسيون. كلاه. دونك هنا كنكونوا جاوبنا على هذا السؤال. Sachant que les ondes P se trouvent à une série, se propageant là. Sachant que les ondes P se propagent à une célérité comme moyenne de 10 km par seconde, calculez la distance H séparant l'épicentre de la station. Donc on veut calculer cette distance. D'accord? Donc, on va calculer cette distance. D, effectivement, D c'est quoi? C'est la vitesse fois, normalement, fois le temps, fois un delta T, je connais rien, fois delta T, اللي هي delta T غادي نقراوها في لوغراف. delta T شكون فيهم دابا؟ l'onde P, c'est celle-là, on parle l'onde P. Donc l'onde P c'est 40, delta T c'est 40 secondes.
40 fois V. La vitesse V est à 10 km par seconde. Donc ça va donner 400. Bon, je m'excuse. Delta T, c'est 20 secondes.